Haleluya, haleluya. Ndi kha vhafunzi vho Mantsha Friday hanevhaḽa vha milaedza ya maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhathu vhashu, tsha vhuṱhogwa ndi vhutshilo hafha shangoni. Khomba zwo ṱwa ri khou luvheledza muthu riṋe ri nga ḓo zwi kona. Khomba arali nṋe ri khou ḓi rara ri khou rara so ri ḓo ṱwa ri khou luvheledza mini? Khomba uri arali ni khou nyanga uri ni luvheledze uri ni ri fhe tshithu thi, hai zwa zwino a ri tsha ita hezwo. Nṋe ri ḓo tou ni luvheledza fhedzi arali ni tshi ri rengela mugayo. Ezwo ri ni luvheledze uri ni ri fhe tshithu ri ḓo fhedza ro tshi wana musi. Habe ni ḓo tou vha ngo tou thusa uri ri ṱavhanye u tshi wana. A zwi khou amba uri a ri nga tshi wani. Khori vhathu vha tshi luvheledza luvheledzani mara luvheledzani no ni rengela mugayo vhathu vhashu. Havha vhaṅwe vho no nyanga uri ni thome ni vha luvheledze uri vha ni fhe tshithu ni tshi khou tshi ṱoḓa thi ri hai. Khori bvani khavho. Bvani khavho vhathu vhashu a ni ngo sokou tou itiwa ini hafha shangoni uri ni ḓe luvheledza muthu. Vhuṱali na nḓivho ri naho. Na nṋe ri ḓo fhedza ri tshi khou tou zwi ita hezwo zwithu zwine na khou ri dzima zwone ri tshi khou tou vha nazwo zwi zwinzhi nga maanḓa manzhi badi. Nahone zwaṋu a zwi tsha sedzea. Vhathu vhashu ndo no zwi amba kale badi uri ni songo pfha ungari hu na muthu ono sula muya mukhethwa. Roṱhe ri fana nga maanḓa manzhi badi.